ni debatake ai tu sido au naing muli kanup jupang minggoe ololo Indonesia mogini debatake doson hawana dumenggan marohaku di jolong sai lopokon manadenggan tu bagasan rohakon sai tu pagi hatami kasamar parbuwe Pain togu hapor seaon di bagasan rohaki asaunang berapason nisihi boleh sartaki sai di togu hadami maawon tu surgoi Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Kristus Yesus do, naong gabe hapistaran sian debata tuhita, gabe hati goran, dohot habadiaon, dohot haluaon. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para si rohana sumurung. Saito gihon mahami tu anakmu asa ibana na punahami. Lehon madihami hapor siaon nasitong asa holan ho sambing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tu akana dihasianganon. Ay holan hodo haposan dohot haporusan. Say asi maroham, patuduhon tu hami dalan tu hatuaon, asa jupang hami asi ni roham nagodangi, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai diiring-iring Yesus au nagales itu tu dito koli dolakaku di parmudu au burju mololo jau madalan nang mahehu tondiki lehonon na aik na tiyo sian batu mamaki lehonon na aik na tiyo sian batu mamaki sai di togu Jesus au di parhorsihani pai masaha tau tu surgo ima inganan nai jalai dao kusogot panogunai diau puji aku haholongon nitu hatai diau puji aku haholongon nitu
Matangihon ma patik ni debata, imasian patik parjolo saat ro di patik paupaton. Patik parjolo, audo Jahoba debatam, nina debatata, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu manang ahana di banua ginjang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggabe si sombaon manang si oloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ai hona uhumna do sogot akan amarsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiahon ari minggui, dina ono mari ma ulahamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pena mangebati hutam. Ai dina ono mari do di topa debata langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituhoni. Dibaheni do umbae na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nanai, jala di parbadiai. Atong rap manggido gogo mahita tutuhata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogo imahami, mangulahon nahombar patik ni. Amin. Tuhan Yesus merengau di son, Roma au marsom batu jorong, macai lelengau manjua, dan karbahen au martua, dilului go ale Tuhaki, dihuton ho au tun nadau, naung dapotan au di ho Tuhan di son doau. Sai dodo sakit di Tuhaki, monang au di bain mudar nai, gogodo di lekon Tuhaki diau diau. Mago au di bain porti bihon, daging ton di dohot rohakon, Horan Yesus paluahon, saluhut natin aluhon, gogdo au nuaing di Tuhaki, sirang au sian dosaki, lam jonok tuhole Tuhan sai tai tiang, lai dosaku di bain Tuhaki, monang au di bain mudar nai, gogodo di lehon Tuhaki diau diau. Tato poti madosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan, para si rohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangoluhami. Hami halak pardosa nada ngolon, ro tujolo ni habangsa haberdiumi, manopoti jala mangangguk kondosa nami. Maca jot-jot huarsai hami ho,
Mar hite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dang hu haolongi hami ho sian nasa roha nami. Dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami, nang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni, tama dori masanmu, jala uhumanmu hami tua matean, saleleng nileleng nai. Alai nama porus mahami nuaing tu asi ni roham nagodangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami, sian saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham, si panguluhami dohot alani goarmu nabadiai. Ale Tuhan, sai asi maroham dihami, halak nada ngolon. Amin. Tabegi mahata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosa. Adong do dihita situa ni malim na songoni, na hundul di siamu ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Dibaheni tarbahin ibana do panguluhon ro di ujungna akka nasandok roha ro tu debata mahite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong asa ditangyak konon nasida. Hasangapon ma di debatana di Gijang. Amin. Kor punguan ina Kamis.
Ai di surga idaoku diai kang ngoluani dotu tanah badia sonang masuk kau tusi suruhan nado managam au nadangol nadison manu mau dibain Tuhaku molosirang sianon lam jonok doa jalhu lam lampot ne ariki tung nasonang doro aku mandapoton surgoi. Tabigema hatani debata naga beturpuk di hari Minggu sadarion. Ima sian Lukas 10 mamukamai sian ayat 20 sadaro di ayat 24 tajahama marsikat soring. Laos ditiki ima marolopolop na di bagasan tondi parbadia mandok hupuji ho amang Tuhan si gonggom banua gijang dohot tanoon. Ala di taman tamondikon hoi sian jolo ni akan itu aka sion dihonokon olo amang ido dihalomohon roham hian. Dungi didopakon ma pulik aka sisean na mandok martua ma aka mata na marnida nani idamuna ai hudok ma dihamu torop do aka panurirang dohot raja masihol naing idaon nanian nauni idamuna hape dang di ida jala naing begeon na nang binege muna hape dang di bege ima sahatna martua doakan hatu mangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Buni ulau ni tondi pati urrohaki manai tiau tu Jesus ki si tombus jol mahai alayon donahu boto di tiop Jesus gomos tangaku todiko dodi ramoti rodi gororonai budi tikini Tuhani manjo sianon namate manang buga di bahen Jesus dagiko alayon donaku boto di tiop Jesus gomos tangaku tondiku dodi ramoti rodi gororonai Taha tindakon mahapor siautai
songon na hinatindakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea tiba-tiba ta Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman hati nubuhon si Maria na gabe-gabean sian tondi parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumau na bernit di panguman ni silatus nama te tarpajal doibana di hau pinor silang na tuat tuba dua toru dung di tanong na mulak mangolu di hari patoluhon nama naik tu surgol lau hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana paima mulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea di tondi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangolu sogot daging ni halak na mate dohot dihangoluan na sora suda nami kor inahana. Selamat pagi, Horas Mahdita Sude Amang Dot Inang. Naeng huajon hamido manang piga sia titik tasadarion. Na asingi boy mata jaha masada-sada dejabut tabe. Na perjolo nama minggu sadarion ima minggu pa 20-on dung Trinitatis. Pelayan pada pagi ini adalah nomor 2 Pendeta Rio Pendi Nambaban MTH Sian HKI Dame Resort Bandung. Selamat datang kami ucapkan terima kasih. Yang berikutnya Amang dan Inang nomor 4
persembahan hari ini, Minggu 22 Oktober 2023, kita akan menyerahkan persembahan dalam satu amplop ke depan altar setelah khotbah, amplop untuk huriah pembangunan dan pusat. Nomor 5, berita anak lahir. Pada hari Selasa 17 Oktober 2023 di Bandung, telah lahir seorang anak perempuan, anak kedua bagi keluarga Rian Victor Christian Tampu Bolon, Ibu Ruslita Nuriani Borusinaga, alamat Bojongkaler nomor 128, RT 03/012, Cigadung, Jemaat Sektor 345 Dago. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Selanjutnya nomor 6A, temu inspirasi Naposo Distrik 18 Jabar Tengdie. Pada hari Senin besok 2023 pukul 19.30 WIB sampai dengan selesai melalui Google Meet akan dilaksanakan kegiatan temu inspirasi 2 bagi seluruh pengurus NHKBP se-HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie secara virtual dengan tujuan berdiskusi tentang arah pelayanan Naposo Bulung agar semakin baik ke depannya. Dimanfaatkan dengan baik ya bagi seluruh Naposo HKBP kita. Kemudian berikutnya prakonferensi Naposo Bulung dan Konsultasi Nasional Pemuda HKBP 2023 pada hari Rabu sampai Sabtu 25 sampai 28 Oktober bertempat di Perkampungan Pemuda HKBP Jetun Cilangit dilaksanakan kegiatan prakonferensi Naposo Bulung dan Konsultasi Nasional Pemuda HKBP 23. Naposo kita Joshua Manurung sebagai Ketua PND 18 Jabar Tengdie hadir mengikutinya. Yang berikutnya nomor 9 rapat majelis pada hari Selasa 24 Oktober setelah sermon Paralado di gereja akan dilaksanakan rapat majelis tentang program dan anggaran tahun 2023. Seluruh dewan dan seksi diharapkan melaporkan program dan anggaran yang belum dilaksanakan sampai bulan Desember 2023. Jadi ini sangat penting. Seluruh majelis diundang untuk mengikutinya. Nomor 10 juga penting, laporan, pertanggungjawaban, dan pembubaran panitia pesta Gotilon 2023. Pada hari Selasa bersamaan dengan setelah sermon Paralado 24 Oktober bertempat di gereja akan dilaksanakan pemberian laporan atau pertanggungjawaban laporan atau laporan pertanggungjawaban dan pembubaran panitia pesta Gotilon 2023. Seluruh panitia diundang untuk mengikutinya. Nomor 11, pertanggihan sektor. 1. Sektor 12 RAAP pada hari Jumat tanggal 27 Oktober 2023 dilaksanakan pada pukul 19 dengan tuan rumah keluarga AK Panjaitan Boru Siregar, tempat Jalan Jatinegara nomor 2C. Yang kedua, sektor Bumi Siliwangi pada Jumat juga, Jumat ini tanggal 27 Oktober juga jam 19, tuan rumah keluarga PJ Marbun Boru Pasar Ibu almarhum, tempat Jalan Setiabudi 119C. Dimohonkan kepada jemaat terutama ruas-ruas sektor bersangkutan untuk mengikutinya. Yang berikutnya nomor 17, Badan Pembangunan Gereja, pengadaan fasilitas ruang lantai 2 dan basement gereja. BPG telah menyelesaikan renovasi ruang serbaguna, ruang sekolah minggu, ruang Naposo lantai 2 dan basement. BPG pada saat ini akan melengkapi fasilitas penunjang yang akan digunakan di ruangan tersebut. Rencana anggaran biaya adalah sekitar 158 juta. Partisipasi atau sumbangan jemaat dapat disalurkan melalui rekening yang tertera pada rekening Bank Mandiri rekening Bank Mandiri HKBP Bandung Reformanda, dan wajib memberikan keterangan sumbangan partisipasi pembangunan supaya jelas arahnya ya.
Kemudian Amang dan Inang yang terakhir ini jemaat berulang tahun. Di sini ada 19 jemaat yang berulang tahun pada tanggal 16 sampai 22 Oktober. Mungkin ada di antara Amang dan Inang yang berulang tahun tanggal 16 sampai 22, kami mohon berdiri di atas. Ada? Wah, nengok kiri kanan ya. Rupanya nggak ada yang berdiri, nggak apa-apa. Firman Tuhan yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 91 ayat 16. Dengan panjang umur akan kukenyangkan dia dan akan kuperlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku. Sai pamahapokku doibana sarimatua jala patareda honoku tuibana hatuauku. Selamat ulang tahun Amang dan Inang. Kemudian berita keuangan sampai dengan saat ini berjumlah penerimaan kita adalah Rp25.739.000, untuk huria Rp11.197.050, untuk senterisasi Rp8.394.650, untuk pembangunan Rp886.300, lain-lainnya Rp5.261.000. Itulah warta jemaat kita. Memang udara agak panas ya, mudah-mudahan cepat hujan. Kemarin sudah hujan, syukurlah. Baik Amang dan Inang, kalau sudah kita akan berdoa syafaat. Marilah kita berdoa. Marulak ulak hami mandok malit tuho ale Jehovah debata nami namara bangsa di Bandua Gijang alanong didongani ho hami mari tete pasu-pasum sahatu obason mau lihat tema di ho o Tuhan alanong di paingoton ho jot-jot do bencana alam na adong di sekitar nami isarani kekeringan, kebakaran, tanah longsor, gempa bumi dohot na asing. Alani o Tuhan, saya dongani marwasmu, marha bengeton tuho, asa olo kami mandohoti petunjuk ni pamareta nami, menjaga kelestarian lingkungan di sekitar nami, pengendalian pembuangan sampah, menjaga lingkungan agar tetap bersih, asa rade kami mengelohon naporlu di musim hujan nanaing roon, dohot menjaga kesehatan naon dilonho tuhami masada-sada. Taringot tuhami dobason di aka amang nami, inang nami, dohot anggi nami, sude ruas nami tahe namar sahid. Ima, amang SR Cibarani, amang C Huta Julu, Nyonya R Sombing Baru Pasaribu, amang JL Tobing, inang Dolok Saribu Boru Sinaga, inang Sinaga Boru Taba, inang Sitorus Boru Tambun, inang TS Tauruk Boru Lumbat Tobing, amang Sahati Purba, amang Situa RMT Butar-Butar, amang E Huta Galung, inang El Sihombing Boru Simanjuntak, amang M Simbolon, Nyonya Tampu Bolon Boru Samosir, amang Depak Pahan, amang Manulang, inang P Manurung Boru Silain, amang HN Gultom, amang Situa KM Panggabean, inang Situa CS Tomorang Boru Pakpahan, inang Huta Barat Boru Purba, inang Huta Barat Boru Siregar, dot akan ros nami namar saya dang demboy kami dokan sad persada. Saya pasu-pasu ma Tuhan, aka perawat, tenaga medis, dohot ubat, dia kadongan nami namar sahid. Leon madi aka ruas menamar sahid, ale Tuhan las ni roha, hasrepon ni roha doh tabengeton, marpak kirimon tuho, pangeduan nami, leon madi nasida, hamalumon. Asa boy nasida pasang apon guarmi, nabadiai. Aidang adong naso terbaiko. Hutangekon kami, oh Tuhan, aka anak nami pas sekolah minggu,
dohot aka guru-guru sekolah minggu, pasu-pasu ma permingguan nasida sadarion, lumobi anak nami Timotius Sipolon. Hutang yakon hami domuse Tuhan, pengadaan fasilitas, ruangan di lantai 2 dohot di basement, patulus mai Tuhan. Saya donganima aka remaja dohot naposon nami, aka perempuan, ama dohot lansia tahe, ramotima punguan nasida di bagas joromon. Tangyakon hamima Tuhan, ya aka ya nakon nami, naso mandapot ulaon, manang pekerjaan dope, suang songoni aka ruasmu, adang dope muli manang mangoli, dan madinasida rokapna denggan, na porosia diho. Suang songoni aka keluarga nadang dope madapoton pasu-pasu poparan nang anak pendinasida, saleon masakap ni rohana sida, asa giot nam sida matang yang tuho, asi marohamo Tuhan. Taringot hami tuhuriam di persiapan pembangunan bagas jorom dohot parmingguan, di persiapan hak BP Lembang, saya pergugi mana posom inang pandita nami dohot parlado dohot akar ruas di Lembang. Saya mana capur tangan, saya palambok ma rohani masyarakat sekitar Lembang. Asa bejong-jong bagas jorom di Lembang, suang songoni dohot ruasmu dohot bagas jorom di Sumedang. Saya dongani ma dohot tabai ma akar ruasmu di Lembang dohot Sumedang pe. Mau lihat tema Tuhan, satokin nari pasaton hatam do amang pandita nami, pasu-pasu amang pandita nami dohot hami naum begesa. Mau tema Tuhan, siapa tinggil ma pinggoni tutang yang namion, na husabon hami holan mangasahon luarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asi maroham. Amin. Amin. Mau lihat tema. Johon Jesus rosude amuna lojai utogu doamo Tuhan sonangani amu sude pamarati amuni arahonai tadi koni arsa koni dopakon Tuhan ni sonang ni rohahi sonang ni rohahi sonang ni rohahi dilehon Yesus sai bege olop ni nang rotu Jesusi maluasi andosaro nang sautu Jesus ro atong sotung tarambat ko marlojong ma tu Jesus ro sai golom pakokop nai marua hodisi sonang ni rohahi sonang ni rohahi sonang ni rohahi dilehon Jesusi Tapasada rohat martang yang mahita. Dame ni debata na sumurung sian salhut na saroha, ima na mangarajai ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli barita las ni roha di mingguta sadarion di patomu-tomu sian buku ni panurang Jesaya di bidu 45. Mamuk kami di ayat sada marpasohotam may di ayat pitu. Jesaya bidu 45 di ayat sada marpasohotam may di ayat pitu songono mayrok disi. Songono dohata ni Jehovah tu namin yahan na si Sirus
Nautiup di tangan na siamun papatuhon akka bangso parbigu di juluna. Jala makarhari si jata sia gotting ni akka raja. Mangukap di juluna akka pitu doho bahal unak kicui di dapot. Au mardalan di juluna jala pahor nopon akka betul-betul. Ropu hakku ma akka pitu doho baga jala sega aku akka sordak bosi. Jala lehonokku ma di ho arta akka na dihahulumun dohot homitan akka na ditamunihon. Asa ditadaho au do Jehovah di batani Israel na maju guarmu. Ala ni Jakob na posok kidot ala ni Israel na upiliti. Ubay na hujuho di guarmu. Pola marsahala guarmu hubay tagas solitadaho do piao. Au do Jehovah jaladangadong be di bata dukun nyau. Woho sidoho tagas solitadaho do piao. Asa ditadahalak akan sian habicaran do sian hasudutan. Nasoadong dewata dukun nyau. Au do Jehovah jala dukun nyau dangadong. Au si jadi hatiuron dohot si topa hulumun. Siwain hadamion dohot si topa hamaguan. Au do Jehovah siwahen salu nai. Ido sahana. Horas marihita salu na. Damang denang hinahulungan ni Yesus Kristo atay at dorang supay bahami di pihatan itu hata nian nung di pabua na mabay titing na kaningan guar nami imahami paditaryo pendinawan inang buru tarigan tulu di hami dadanak siakangan kelas 2 SMP si nomor 2 5 tahun dope siap pudan 4 tahun dope 2 bawa sadaburu. Hami makubasi di hakai resort Badung. 2 do huriat tahakai di Badungon. Sada ma di jalan Soekarno-Hatta bypass. Sada di Soreang. Sada satahun 8 bulan mahami hurang lubiak kamang kenang melayani dung di Badungon. Pida sian lubuk pakam. Asa jalo hau makamang kenang tabi horas nami. Atas nama keluarga pendeta Rio Pendinawan Buru Tarigan dohot hata horas-horas yang sudah ruas ni huriat tahakai horas marihita saluhna damang denang hinaulungan di Yesus Kristo hatai di tahun 2012 melayani mahami kamang kenang di Parsikaman Kecamatan Adiakoting perbatasan antara ni Tapanuli Utara tu Tapanuli Tengah. Dung kita patok kami di sini kamang kenang makuwasi adong masa da ina ruas tadi si nong marumur 26 tahun. Jalanung nga adong 3 tahun inangom marsahit pihak di puduman na sunguni. Alanung nga martao na kamang kenang dang boy bemeret taruang mangat taruang minum nama si paridion na makamangkenang ala nililing na marsahit gabi adong mabugang di tanggurung na gabi sape bolong marluwang tanggurung na ala nililing na sa ipiak di puduman na makatay keluarga di dokma buhado benot taomon ala ni nong lansia nga matua jalan nunga susa sudah gugu ala ni parsaitoni sepakat masuk di keluarga daang tebuam ma omon marubat tutarutung dibuam ma tutarutung rumah sakit umum dungadong hira saminggu di rumah sakit umum dirawat dang ramalum bugang na ditanggurung na dang ramalum bahkan justru semakin gali parnehapan ni inangon ujung nga Roma dokter madokon dohot tim medis yang rumah sakit idok ma buat kamu mamulakon na tuan ala nunga matua dang mergogo bena imun tubuh na mangalo sahiti jalang nga maul bimalumon lehok kamu maakan natabuinin na Borad donya rohani keluarga mabuana kamang kenang alai ikubuanon nama ala nunga ditulak rumah sakit
Iwan nasida mamula muse tu parsikaman. Tinggal do inangon di bagas ni yanakon na syakangan jala diurus parumain nama. Bohama na soadong parsikolaan taringot tu kesehatan akamang kainang. Sai diurus parumain nom mabulus rohana jala ias itu tu rohana. Mangurus si matuana buruan. Hola bida desa do dong kihutai. Om madiju laho maburi bugang nai. Jala diajari maparmain non, diajari bidanon songonom mabay maburi. Buat magaram, sira, dohot alkohol, cuci madinggan, baru pe bukus. Hira-hira songoni makamang kenang diajari. Sikat cerita kamang kenang dung adong dirawat songoni ono bulan, malum sait nai. Bugang ngi malum. Jala akamang kenang na di dokter leo kamu akan natabu. Ayo nga sayat matuay ninna. Akamang kenang nga itolak si rumah sakit umum bidan desa do parmanaon payason do mangalit ubat muhama bidan desa te kamang kenang. Mulu dibadik ko tu dokter rumah sakit umum nga lebih kompetennya nate. Ala ditulak ko siya ni madok dang malubi inangon ala dituana leo kamu makan natabui ninna. Alay akamang kenang 2 tahun nai mangulubi inangi. 2 tahun nai. Jadi kemalum bugang nai ijo mahami sebagai padita lamang ulaon nabadia. Waktu pahami ma ulaon nabadia kamang kenang didok akka gelengay maluoy maparmanay amang holan asini rohani de batado mabemelumon na tua-tua namion. Ay nung nga ditolak ko siya rumah sakit umum jat terhutung buhama amang bidan desa holani do dot aw pamalupon mengurus anggo siya parbinoto dak sanggup pami alay memang isom mahuason itu hani law pamalupon ninna. Memang kamang kenang tuhome na didok ni jisake di Lukas ada ayat 27 dangadong naso tarpatupa dewata tiada yang mustahil bagi Tuhan. Nunga ditolak dan mungkin bemalu mo nalain itu anak alay diurus dengan dangadong pola perbinotohan kesehatan na luar biasa wah ma dihuta-huta. Buwi malu makamang kenang jala di hati dakon saluhut nai asini rohani di batado. Akamang kenang hira songonido parnehapan partinonan ni bangsa Israel di Babil. Dukot terbuang na sida tu Babil akamang kenang gabi hatuban. Akamang kenang dangadong di rohado ipikiran na sida nabuhi mulak be na sida tu tano kanaan. Tano nong nilihon debata na guksusu do badui dangadong be pakrimun na sida alanya ha nunga hatuba be na sida di Babel. Bolo hatuba na kamang kenang ngabo tatu siate. Tatu naluason na sikolay. Dang naluason na ya kamang kenangi marsyajar. Hola perkarijo dui akamang kenang dibahin. Dia tuhido dipukuli salah jongjong salah hudul dui. Guarra mahatuba na kamang kenang. Dangadong pelatihan di nasida memang danggi luas. So untuk mau berontakan dong anon. Tiki nasida di Mesir kamang kenang selama 470 tahun. 400 tahun nasida kamang kenang di Goshen buah songon jamur di musim hujan. Akamang kenang martubur bangsa Israel di Mesir, alay mabir mahalak Mesir, raja niyo halakot duhitan non, tabay maaturanin natin. Diba kalaki maaturan, laho mengurangi pertambahan penduduk bangsa Israel, ala nunggalam, diak nasida. Diba maaturan kamangkenang, asamoru, nasida, pertumbuhan nasida, diba maaturan, bakat diba nasida gabi babu. Sok-sok di nasida, akamangkenang di Babel. Partinaonan ni nasida dangadong binabui paluahon nasida.
Dangadong siap bangsa Israel na boy gabi uluan. Lau mabuan na sida ruar sian tanum Babel. Alanya ha, nunga dibayan na sida gabi hatuban. Jadi sian pikiran ni jol makamangkinang dangadong binabuy palon na sida. Alay sa naya kamangkinang mulak do kaning songon hatan na kaning hatan ni Tuhan Yesus. Dangadong nastar patu paribata. Justru akamangkinang dilhalongangan ni rohado pikiran ni jol mai. Bangsa Israel na subuy tuk mamikiri na buy palohon na sida siyan parhatubanuni di sido mangula di bata si Kores raja si Rusia kamangkenang dipakai di bata atik pe si soba gana-ganano si Pilipi kudu si Kores akamangkenang dang na porsiyo tu di bata ni bangsa Israel alai dipakai di bata doon paluaho bangsa na siya Babel ima pataridahon huaso ni debata di salut hasyang anon. Dipakai debata do Raja Kores na so mungkin niya di rohani bangsoi na luason na nasida mulak sian Babel ala nunga di talur Raja Kores bangso Babel. Dang mungkin niya palon na nasida. Ay laboy do nasida pakken na tong gabi hatuban. Alay damang denang inaulungan di Yesus Kristus hatay. Sian na subuh pinikiran ni Jolma, sian na subuh pinikiran di bangsa Israel. Dipakai di batado justru naso porsea naso manada di bata naso mamuji di bata ni bangsa Israel dipakai lau paluahon bangsa nai sian Babel so doason di bata na sangat luar biasa kamangkenang di tonga-tonga di pardalan ni ngulu ni Jolma lumui ma bangsa Israel dangadong buhi sahat pikiran na sida atik pegodang do kana toropia kamangkenang makatidak ko di tonga-tonga ni nguluna malua pehita siap Babylon memang ala na di palua Raja Persia do ima si Kores Raja Sirus dang na di pata paluho kita gudang do nama dokko niya kamangkenang gudang do nama katidak ko dada di pata na paluho kita alai Raja Kores do nunga kamangkenang nunga budang buwi di ida bangsa Israel dewa sian nasida pangurupion ni debata. Nak pinang dipakai debata Raja Kores alai sedia tidak kuna sida dang debata Raja Kores do. Ninna. Taringo tahu kamangkenang tiki marpesta ruasta siam Medan tu Samosir. Lau mulak tu Medan kamangkenang ikut liwat tili dang songosonar rupi bagak ngidalan tu tili kamangkenang. Ngabolgan wang dalam tu tili. Geleng dope. Tiki lau mulak na sida nga borngin madabu mabusnon ay tili kan terjurang do tutoro madabu mabusnon alay adong madisi pinus tusam nabelga torsadema busnot tusi malua manasida buy maditarik busne muse sa mamula nasida tu Medan ditik kina mulaki nasida tu Medan akamangkenang gudang do akaro si makatidakon moliati ma amang nautung go adong disi tu sami anggodang do tutor do hami medebu mati do hami salu na ninna gudang guna makatidak ko ni mau lihat ma adong tu sami ninna no tunggu adong ninna alay adong gotong na madok ko na kamangkina mau lihat ma di dewata di patu pai hawi di si lamango diho kami unak sahat kami tu lubangi ninna adong dua sada kejadian yang sama tapi dua pandangan kesaksian yang berbeda halak na mian di bagasan haporsial orang yang hidup dalam kerohanian hubungan yang dekat dengan Tuhan maka segala sesuatu dalam peristiwa hidupnya dia akan selalu akukan bahwa itu adalah tindakan Tuhan alai akamangkenang mapitung masih malolong ni bangsa Israel na dihabuanga Babel dang budi ida pangurupon ni debata sian marhite si Kores. Mabitung madeba akka si malolong ni partodion ni ruasi. Adi etong doya kamangkenang kebetulan hau na balgay. Dang buy idi ako na kamangkenang songon. Perbuatan manang kuason di bata paluahon na sida. Di patu pa di batay hawi di si. Paluahon na sida siyan hinamago. Ada banyak kejadian peristiwa yang mungkin itu terjadi dalam kehidupan kita. Ramungki kuda kamangkenang namasa di tonga-tonga ni ngolutta. Dia kapardalanan ni ngolutta.
Alai dang tapar hatopo di ala ni pangurupion ni debata. Asadang pola hira kita kamangkenang molo tung jojot talak madok. Anggodang ala niau. Anggodang na ala na huula. Anggodang ala ni bisukku. Anggodang na ala ni gugokku. Sudima mga satu hadirion na akamangkenang babudi huwaso ni debata di tonga-tonga ni guluna. So nari na yung ukapon ni debata si malolong ni partodiota. Marhite barita na barita hata ni tuhata di apa kion. Debatado mual ni hanguluan. Debatado mual ni hanguluan. Asaramolo tunggudak pe kamangkenang paru kilon di tonga-tonga ni parngulota. Paru kilon ni bangsa Israel di Babel. Paru kilon ni keluarga ni huriat tanadong di parsikaman nakaning nama bugang tanggurung ni inatay. Do nabadabu nakaning bus ni namar pestaya kamangkenang. Suri paru kilot doy. Itong atongan ng gulutta kamangkenang dangadong nasayayita mengalami pergumulan di tongan ng gulutta. Ramungkin noy kamangkenang adong dohita manao parsahiton di nasora malum parsahiton di pamatangta. Adong dora paru kilota ala ni yanak kota nasora dapota parkarejuan nasora dapotan diak kasirokak mitodi. Ra adong go pergumulat tadi ekonomi. Ramungkin pergumulat tadi akka parkarejuan, ramungkin pergumulat tak kamangkenang diak kahobar jabu manang diak tetangga. Maragam paru kilo niya kamangkenang di tonga-tonga di pardalan ng ulut taon. Alay tahingot makamangkenang. Adong go debata na mampu paluaho kita siyan paru kilo ni. Dangadong jol makamangkenang nasya marukil. Idua sedok ko si Martin Luther. Dangadong boy halak mangorai habang lali siyan atas ni si Majujung na. Alay unang luas songgop jala marasar di si Majujung munin na si Martin Luther. Dangadong boy halak na mga bati mangorai unang joro paru kilot daw. Unang joro daw akka persoalan. Alay unang pasok bu miya marasar di roha nang dipikiranmu. Ninda si Martin Luther. Hatok man ang labat at kamangkenang sa isang usorhan ipada tido itong atongan ni parnguluton. Molotung marlas ni roha marulupulup pita sonari hamalit yung may ito di bata. Jala molotuk pi adong paru kilom mo parsa ito noaing dito nga ningulum. Adong natung matay soson noaing borat solot di bagasan ati-ati do pikirami. Akamangkenang na mabaik ko sa ibabonosan, mabaik kamu sa tahutan dito nga atongan ningulon. Ingot tamu makamangkenang adong go di bata. Pangalualuata. Jala molo idok rahat tapi dang boy bimalum sa iton. Dang boy bimalua au siya paru kilonon. Akamang kenang songo bangsa Israelido. Nakpe naung tertutup gedungos sudi dangadong be pintu, dangadong be jadila tertutup sudi. Terpatu pada batado di hitadalan. Pitu di tongan goluta. Meskipun persoalan pergumulan itu akamang kainang di tonga-tonga di pergulut tatung macai soson dang buhita malua siap pergumulan ni alai tarpatu pada batado sian nasu pikirata sian nasu bui tapi kira kamang kainang odo dalani sian nasu mungkin do dia dupan di dewata alani do asai doko si Paulus akamang kainang di masa dat sanoi kalima esa pulali mengucap syukurlah dalam segala hal madok mauliate mahamudi salu nai aido di bangido dewata sia kau marhiti-hiti Yesus Kristus tatai mengucap syukur arsak nang las ni roha ido ngulu ni partodion yakana porsia au porsia do akamang kainang salu nai tanda pungudison akka na porsia do hitana rodison nanyot tang ni dewata lau marsaur marpungu marhiti hatana mamuji pasapo guarna na badiai porsedo kamang kenang inaulong di bajis Kristo atai. Akka partod di nergir-gir do hita di tonga-tonga di parngulutta. Alani unang loas roha nak pikiranmu manusai manang manigay ha porsyonmu tu di bata. Iko polido di namar Tuhani songon roha ni dadanak ati kamang kenang. Ay molo di hutanami huingot do biak kamang kenang. Tiki gelengau adong dono pertiga esero tu tanami persiga-siga guarna anggok kana ibadungon radang gialami biate ala anggok kamu na tu nami ramungki dialami hamu do biate di hutai boda pasugit
moloro persiga-sigaon, torlau iba marikati, mengelului akka barang-barang bekas. Lau gation tu eslilinon. Marlu beriba. Si patadang dapotan iba. Dongat dapotan do. Alay gor nama dadanak ke kamangkenang. Oh lu iba mertubuhi do dadanak seumur niba sampai itu matangis. Alay molo nung ngaropares suri on lari mengelui siga-siga barang-barang bekas igati modo eslilin. Dang dapotan iba kamangkenang dongan niba dapotan tor merlujung itu dongan nibon marlas ni roha nyon esu ninna hu mai sadio coba hati hurema momonnai si pata hudukan hurema monna nilu berdoon dijo nak pinang berbeda iba nak kani dijo nah ai tor siapa mangan nei iba itu pamangan iba nah inna tor nyot coba HP keringatan do ingu jemme sahay do persoalan ni aka mangkenang dah dong apa nung kaning ngomar tubuhi dah saya itu matangis patut dori ko Jesus aka mangkenang anggodang songo parrohaon dadanak parrohamu dang tamaho bongot tu ada jauh ni dewatanin pamikiriota aka mangkenang nong taparsiajari jujut dogabi menghalangi di tonga-tonga ni ngolutta patugun hapor syota tutuani songon halak parisi nakani na di pistil tanak kaningan. Dito mo dikko debatado akamangkenang na di ida ni sisianna. Sian adupan niya kanapistar. Isi napistar ima halak parisi do halak si woto surat. Adong 70 halak sisian ni Jesus akan namenek akka siyo dihonon. Boleh do ko siyo dihonon akan napugus mo nakamangkenang. Akan na sumarsikola. Alay na 70 halakon napugus na sumarsikola nakamangkenang. Disuruh Jesus lamar barita na uli tusudi akka huta. Lawor hak na sida. Borhak na sida kamangkenang. Dang rap doh Jesus. Jesus tetap do melayani di Jerusalem. Anggo sisian na 70 lau do na sida melayani. Hola disuruh Jesus. Lau mahamu borhak mahamu dong anakku dahamu ni na Jesus. Akamangkenang. Dung mulak akka sisian na 70 marlas ni roh na sida idok na sida. Guru do nami do Tuhan nang todi na hodar. Marhite-hite guarmu. Luar biasa te kamangkenang. Bahwa kuasa iblis juga tunduk kepada kami dengan mengandalkan namamu. Dan itulah yang disembunyikan dan itulah yang tidak bisa dilihat orang-orang pintar tadi. Ima halak farisi dot halak si woto surati. Ala ni malona tong kamangkenang. Tor di do. Tu Jesus. Ai sina cuma do nina. Ai anak ngisi jusu bupar tukak kawi apa may hutonon torinar. Tu so may guru. Kesombongan, kecongkakan ala ni parbinutuan na memang hati halak farisi do si woto surat odo na diparsangapi odo na dihormati akamangkena alai dang bui di ida nasida huaso dihadirion di Jesus ala dietong nasida halaki do no pistar termasuk si Herodes akamangkena dipanggil si Herodes tu Jesus patuduh mau tu tanda ibain juba hari jauh itu Jesus bain baju tu tanda asa porsial tu ho ninda Ira si Thomas, anggoda aku bereng tangan di Yesus jalau sudukot tangan na, hujama tangan na idak porsia aunin na. Roma Yesus madokon di Yohanes 20 ayat 20 sia. Porsia ho ala di bereko, ala hudok ma. Mertua ma akan na porsia nak peso di ida. Hita maya kamangkena. Martua mahita kamangkenang atik peso taida akka halongangan na binahin ni Jesus atik pedak taida Jesus secara kasat mata alay ala porsia hita Jesus madok di Yohanes 20 ayat 20 martua mahamu martua mahita kamangkenang marlas ni roha mahita asa huaso ni Jesus yang najul satu sanari tergantung ha porsia tado kamangkenang hinaholongan di Jesus Kristus atai dito mo dikko debatado akamangkenang siya nakanabisuk sian akan apistar ima najulu halak farisi do halak si woto surat dang porsia dia itu Jesus so narbe akamangkenang masa doi kebanyakan akamangkenang aka ahli-ahli filsafat mereka tidak yakin dan percaya lagi adanya Tuhan hidok nama buku nabi dia akamangkenang mitos doi nina orang-orang yang ahli-ahli filsafat itu yang pandai-pandai Yale dan Harvard itu adalah sekolah-sekolah terkenal di dunia ini
Najului sekolah istiti do kamang kenang perjului. So nari dang bui bidi simak katai taring tubuhku na badion. Tori takui penjaraon nama. Begitulah perubahan dunia. Semakin lama, semakin maju, semakin banyak orang yang tidak percaya. Di somma hita kamang kenang gabilam olo ganggu rohata kamang kenang di tonga-tonga di pardalanan ngulut taon. Ala ni akahawisuhon na di hasyang ano. Dang polin bihapor syota. Tuhan meminta bahwa kita harus yakin, seyakin-yakinnya memiliki iman yang kuat kepada Yesus itu sebagai sumber keselamatan. Debatado mual ni haluaon. Asa molo pia kamang kenang diubati lawamu tu penang, lawamu tu akka rumah sakit na bagak malum sahikmu. So tung doko kamu alani rumah sakit. Aduh, memang sehali sian pamikiran di jolma. Bui doho-doho ni, ala ingot tamu ma, halak na porsi ekor hati dakonon na do. Mau lihat ma Tuhan, nungga di pamalupoaw. Ay gudang dotong nalau tu luar negeri tonggo mate. Gudang gotong nalau marubat tu akka rumah sakit na jago tong do mate. Ala mulu malu pamu akka mangkenak siani hamur di tehok kamu ma itu dewata. Mulu malu hamu siya parukilon, dia kapare anak kon, dia ka perekonomian. Unang di guare hamu ala di dirimu. Dok kamu maya kamangkena di tonga-tonga di pergulung muna asini rohani dewata dui dia. Asa damang dai nang inaulong di Yesus Kristus ate unang mabiar hamu. So naido ni William Berkeley ate kamangkena. Don't let your ancient to be burial to get your God. Be closer to your God. Unang paluas kekhawatiran mi mga bati dalam mutu debata. Alay lempajo nok matu debata. Songot si Jupi. Ay dokon inatan si Job. Atau imali ay may tuhamida. Ay say burjudi lo ko batong go odapok mo. Ninna. Ay dokon si Job. Nung huday na tong gisya di bata, tamado na yok kunapa itu. Wah, luar biasa ha porsyon na. Asa halak na porsya kamang kinang maguro ungut-ungut. So, di nomor 500 tuloy ate. Soho, paso, ungut-ungut me. Unak say marungut-ungut. Asa molo tukpiak kamang kinang gudang akamolon adong paru kilo ito nga ningulo muna. Jangan takut. Pasahat tamu ma itu debata. Sada pitus 5 ay pitu tinggak ko kamu masalhut nani holso mo na tibana ay di sarihot dohamu. Olo do hita maninggak ko na kamangkay na. Mula ko kamangkay na asli tubo di si borong-borong do piaw. Magudang di si borong-borong. Dukpe kuliah asalawa tumidan. Molo huingo tak kamangkay nang di hutanami si borong-borong paniaran. Lau panen hutiyo ma emion siya rura. Ni hutima. Ala ni ay bohama sesaguni di bahay tu ni tuhuk mom satu gijang soira sonom bagariton baga no yang kerja tokan nak mi banu tu gijangan ola saat tiba tu gijang tornyo pasumma ahon emion wah na tebuan ido hape ne dokon ni Jesus tinggal ko kamu ma saluhut nanani holso mulai jangan biarkan persoalan pergumulan itu tinggal dalam hati dan pikiran kita. Soalnya dokon si Martin Luther. So tunggabe marsahit kita. Adong do di bata pangaluluata. Dialah sumber keselamatan kita. Ibadah do mual ni haluau di ta kamangkena. Alani unang tapangasahon gogo do rohata. Tapangasahon maasi ni rohani Tuhan ina totong ukap do pe majalo kita. Di Matius 10:20 di dok. Roma hamu naluja jalan asorat, asal paso nak kamu. Dope, nunga di otak Tuhan kita. Roma hamu naluja jalan asorat. Kunci na dihita do kamang kenang, kunci na dihita do. Jujut tidak kamang kenang dak porsia. Martangia kita usahal do ngaragu hita. Waduh nangili Tuhan itu. Raolo jujut ti madok nga bigahali utangyak ko namang. Ngamurah hula kau martangia. Alay, tong godang dilihat. Udok marita salu na kamangkena. Tik martang yang ihita. Disukut Tuhan itu, pay mamajo. Tutu doho porsia tuau. Tutu doho sabar pay maho pangurupyo ko tuho. Di paima jala disulikit dorohan ang pikirata. Apakah kita betul-betul yakin menanti pertolongan Tuhan itu? Alay hudok ma Tuhamu bahwa pertolongan Tuhan itu tidak pernah terlambat.
pertolongan Tuhan itu tidak akan pernah terlambat bagi orang yang percaya kepadanya. Oleh karena itu Bapak Ibu Saudara yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, margogo mahita soon akan aporsia di Jesusi. Dak tahutat dang mabiar behita itong atongan ni pardalan ng ulut taon. Ay nung nga adong Jesus si paluahita, mual ni haluaw ni. Songon na idokon ni si Paulus di Filipi 4 ay 10 tuli. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan kekuatan kepadaku. Sudi tertuhu kamu dia kamangkena. Sotung marukilhamu. Sotung bawonosan. Jangan pernah takut. Di dalam Kristus. Di bagasan Jesusi. Buido. Sude tarpaluahitai di tonga-tonga ni parangulota. Asapor hak mahita mangalak ka di bagasan hiras ni roha. Mangalak ka mahita madalani ari-ari nguluto na kamangkenang di bagasan hapor siyawn na pulin. Molo tukpe adok kalak na naing manahin na roa. Molo tukpe adok kalak na marsakap na roa di tonga-tonga ni ngulumu. Molo debatado do ngamuna kamangkenang pabahiron ni debatadoi. Jala bolok konon debatadoi. Jala molo tu ngadok peneng manegay hapor siya muna, marhite ragam ni parukilon na sa soson marsikasoring dito nga ni ngulu muna. Ingot tamuma, dakeyama daw di bata, siyan nguluta. Dakeyama daw di bata, marsobu-sobu di bata, diaka ngulu ni napor siya. Akamang kainang hinaulungan di Jesus Kristus atay, sotong luangak kita. Sotuk songot tadiang nahapuluak kita. Sotung songon halak na mauwas dito nga ni sa purak kita. Kita nung nga 70 tahun, 60 tahun, 40 tahun, 50 tahun, 30 tahun gabi Kristen, mamuji Yesus. Hapedang dapat tidak agya aha. Unang sapi sa unya kamangkina. Janganlah ada lagi kekhawatiran. Papos patugu mahapor siya muna kamangkina. Say na dongan ni debatado hamu. Jala paluon na. Molo tuk piadong parsoryo ni say donganon na urupan daro hamu. Sahat tu na malua siya porukilo ni sahat tu hasonangan na pinaradi ni Tuhata. Amen. Martang yang maita. Mulyati gudang matuhan. Alanung nga diluas so hami. Marsaulihod dinggan ni basam mariti hatam nang hutang yaw kami. Nung nga dipapirho di patuko ha porsyon nami. Hodo jahuba mual ni hangulot di hami. Unang luas gang kurohan ang pikiran nami tuha. Nung nga dijuho hami. Nung nga diotak ko hami tuha. Asa taruli hami di asirot holong ni roha. Disudi parukilon arsa ni roha diak kasahid. Manangahapi Tuhan na pinikiran ni saluhu na hurya mo. Totong batuho pasahat asa ho mangurupi na sida marito dimto di porbadia. Asa ukak matuhan si malolong ipartodyon na sida. Marnida pangurup yommo di pardalanan ningul na sida. Ato nga si roham. Luas mana sida marulupuluk marlas ni roham. Dito nga to nga ningul na sida. Ay nunga di papatar hobe. Asi dot holong ni roham. Tikion mariti hatam napatorakon hodo mual ni hangulua di hami. Atong lopok ko may dirohan ng pikiran nami asa marurat marparbui jaga may Tuhan mariti to dimto di porbadia unang luas di busi bulusi alay bukuson nami may mula mahami tuat tugado bagas nami bukuson nami may tuat bonon nami jala parsaulihon nami dot akka keluarga nami Dingulo nami si ganupare. Muliate Mario Jesus Tuhan nami. Amin. Saito gihona Sakit
togihona asa mulaka ale tondi parbadia togihon mulaka. Debataku bain mau na posom tai timarohaku lau mangolo iho hapor gomos Tuhan, ale Jesus togu aku asa jonok Tuhan, sai togi hona asa togihon mulaka. Sai togihon au mulak tu amai nungalo jauh di perjalanan unang loas mago au di dosaki sai togihon mulak autu bagas ni amai sai togihon asa mulaka are tondi parbadia togihon mulaka. Martang yang maita tatangyak kumma piliata. Ali di bata ama nami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut silihon-lehon na dinggando nasa ulibasa na mauliutus. Upasahatay ma siyan na nilihomi tuhami. Pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus ti jolong. Pasu-pasu may jala ramoti maasa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harjamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami mariti-hiti todim. Asalam hutadda hami gudang ni sililihomi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon Oh
manami na di bano agijang, say pinorbadia maguarmo, say Roma harajamu, say saut malomone roham di bano tongos songon na di bano agijang, leo matuhami sa daron hanguluas siapari, se sama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugut pangujunan, palua mahami siap pangago. Dami, jalo hama pasu-pasu siat Tuhan debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuamu jala saya sima rohana bidamu. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuhamu. Jala di pasorhom madamena tu ganup todi munabi. Amin. togi honau mulak tuamahi nungalo jauh di perjalanan kaki unang loas mago di dosaki sai togi hon mulak autu bagas ni amahi sai togi honau asa mulak are Barbadia togigon mulakaw ale de bataku bain maaw na posom tay ti maroha mangolo iho hapor se aoku pain gomos tuho are Jesus togu ahu asa jonok tuho togi honau asa mulakaw ale ton di Barbadia togi hon mulakaw